1,5. Donc ça, moins de 51. Et j'aurais peut-être pas dû bouffer. Ouais, je sais. Ouais, c'était l'éponge. Quentin Forêt, plastron bleu, José Thibault, plastron rouge. Dernier combat sur l'arme de combat numéro 2. C'est du papier, ça se décolle pas. Mais, ah, si. Tu veux du coca, Ulysse ? Vas-y, ça se décolle.